Temaşevanên hêja, bînîrê xweştevî, bînîrê xweşewîst, hûn xêr tune ta xelek bikin û ya derd û derman li ser Kanal Rojava TV. Îro xeleka me taybetî li ser şikestina hestiya ya. Mêvanê me Doktor Bilind Surûr Osman a, pîsporê nexweşiyê hestiwa û ê ortopediya ya. Tu xêr tune ta xeleka me. Serçavan bi xêrat. Çawa yî baş î? Saxbî hûn serçavan. Kona pişika xebidet pişa xelekê me behs kin ino ev Hestû û goşt kurmancî di fenges em hestû goşt e. Hinekî ew anatomiya hestû çi ye? Hestû wek yani bêjin weka cizek ji cihaz li alalî heykelî cem bêjin cismê insan re. Taban ev ehemiyeyê hinek gelkî ji me re giring e yani. Yani hestû çawa wek dikare wezîfeyê ne gelek wezîfe hene em dikarin bêjin. Wezîfe ya herî muhim jin em şeklê qewam cism dê naskir wek deam. Yani bi şeklê mumeyyiz ê cismê însan dî yani. Gelek yani weka hestî ino wezîfe gelek hene wek mesela ew çi mixzenê meadna cismê însan de ê nexasim ê kalsiyum. Yani teqrîben em bêjin serê 99 ji kalsiyum cismê hestiya de yani. Wezîfe din jî heye ino çawa xelayê dem ê xwînê ê sor ê spî wana. Ji mijiyê çi dibe neqîl azm. Neqîl azm ewna mesela Gava mesela sor bi xatirê ku nûlo xuda ba cismê însan gava muhim e belkî ji bo feqir dem wana ne ji bo çênebe yanî û ê spî ji bo menata cismê însan. Ew ji mêjî hestoa çêdibe. Mêjî hestoa taban. Wezîfe jî heye inu taban tewfîr bêjim em hereka û cismê însan re diwefirîne. Ji ber çima ji ber ku adala goşt, ewtar, arbîta hemû ser hestî irtîkaz dibin. Ji ber vê yekê inu ew jî wezîfek heye inu ji derajeyê inu tewfîr herekê, teshîl herekê ji cismê însan cism re laşê însan re çê dofirîne yani. Tu hemê ser şikestin şikestin ku de çêdibe û dîmen cem te hebûn şikestina hestot ku de çêdibî? Şikestin taban ku de gora teşrîha ya bêjin teşrîha ya hestî bi xwe. Wek li vir aha gora em dibînin meselen li vir ya ema Cihê eslî bi xwe vir mesela ev na jê vejin cism azm yanî vejin diyafîz. Laşê hestû de çêdibe. Ha cism azm yanî diyafîz yer navî nayê ilmî diyafîz. Mumkina mesela li vir vir nihayeta hestî her du terefî yanî şiwa li jor yan li binî jin kirdos ew mîtafîz. Ev em vir her bi cema ev xuya ev şiklê yê kes hestû bi xwe şika şikilandina hestû. Wek em vir em bînin mesela vir bijêr em bijêr bêjin mesela mail mail qasîr vir mesela mufettet vir na linear tûlî mesela vir mu'terid. Cihaz tu taybetî şikeke û şikestin bi xwe jî kê cihaz tu a cihaz tu ji ber newayê hestû bi xwe hebû yani ji ku dira yani kirdosa wala diya wala cism العظمه wala gihaya سطح المصلي û şeklê şeklê keser bi xwe yani mumkina cema wek xuya vê der mail mu'terid حلزوني جر بيجن او مثلا طولي لينير تاسكر مفتت افهم اشكالي ايه ايه شكل عندي بخنا. دكتور بند هن هستون جستوا بتر دشكن لاشي مرة بعدها. اه طبعا انا مثلا جم ايه زاروكا وا يكون مثلا جات جارت كفن مثلا كان يكون سر بسكليت تاجون يتكفي سر مرجوحه هي سر مرجوحه كبي اكثر شيء تشاو كو دريت شكن ابي يكون اف معصم ومرفق. يعني افج هيلاند تكفن كذا تكفن جهن جهن تيبت جهن تيبت يعني تقريبا صار لي نوت هردو هردو الجهات كم يكون جاره زاروت كبير يقولوا على سيولو دريجه بس ياخذ دبر خو صرت سيو استناد بيوت كبي اف يا فرد يا معصم تشكي يا مرفق ام جهن تيبت وكاري بيجي ايه اختيار ايه بعمر ما اظن هام مثلا او 8 دريج وانا او مجاركه تيبت يعني مجي هنا بيكونوا جمعنا في هشاشه هي مستوى بوش آه. يكون مثلا جمعنا ولو بيكون دوار او دوخه هي جارت كيفن صار حوض ياخذ كيفن او بيهتري جهه تيبت هنا مثلا الحوض مثلا يمكن مثلا عنق فخج بيجن جمعنا قال لك شكي قال لك قال لك انه جوريه هنا ممكن مثلا بين مدورين جماعه هي تحت مدورين هي عنق فخذ هي قاعد هي نزيكي سطح كبير ضمن المحفظه بيجي بيجي باتر الكرمي قال لك انواع انا بيجو 8 دريج بتريوات مثلا ايجو مثلا هنا كان ايجو عمال قلت شغلا كفن مثلا ارتفاع شهق يقول هناك مثلا كسر مفدد جارة تشكي شد فقراتي بشتوار شد بي جافنا هركي بهتر باشخان جوري باشخان دكتور هاي نخوشين دهيل بهتر اشكستين جميكي تشبين اكيد ممكن ها مثلا نخوشين هنا إيه هشاشي مثلا جميع بعمر ما اظن هشاشي نظام برد شما لما تشيد به كثافتها اسلوب خكين بي. Yani nefsa hestû xwe nema nema bi himbize erê ew kesafeta kêm dibê emir mezin dibê mesela cem pîreka nixasim piştî emirê 50 ka ewlo dikevin ew bijin sinê yê esla demna cêr bêjin. Dikevin bêr mêjiya a bêjin evna cêr bêjin evna bêtir a evna evna wek heşaşê ev taban ê zaroka mesela kun hestî ewlo piçekî nerma ew jî bêhtir ev van cemana bêhtir yani emir dira xwe lîzî. Nexweşiyên din hene meselen wek ê nexweşiyê romatîzm ê ku meselen gelekî steroîda dixwin kortîzon edwiyê ez dibêjin edwiyê steroîdî dermanê ê kortîzon ê ku meselen romatîzm ê ewna gelekî kortîzona dixwin bêje ewna bêhtir ê ku nexweşiyê dîsk war hebî ê nexweşiyê rebû ew jî gelekî cihazê werîd werîd min cihazê dibin kortîzonat ev jî dihêlê bêhtir ê ku nexweşiyê ku meselen Nexweşiya menaa wa jî. Ê menaa wek min got ê romatîzm. Nexweşin herî meselen ew cimana ê ku ciraatê dibin ciraatê ê ewrama wa. Ew jî bêhtir dihêlê no kesafeta hest ew jî kêm dê heşaşê çê dikê dihêlê. Nazik bêhtir dişkin. Şikirandin çê bibê. Însan nexweşîn hene meselen kîsat ma kîsat ê ku ji ku çi kîse çê dibê ji qişira hestû bi xwe dixwî. Hestû lewaz dixwî. Ja mumkin e ew mumkin e redeke sivik hebê cihê de ew were şikirandin. Kusûr hene cem bê mesela nexweşîn hene êgo meselen gelkî dimeşin ê riyadî ew na bazdan wana bijin bijin ew jî mesela ew na êgo tebîa şuxulê wa anî heya anî jiyana wa çawa ye mesela ji bijin kusûr icihadî yani karê zêde ji karê zêde ew mesela gelkî baz din gelkî ew çi dibin ew na bija ew kusûr icihadiyê çê dibin mesela. Tu hema tu her li gor te gotî carên şikestin çê cemekî bê go bikevê bê go qeza pêr çê bijî. A wek gotî ema êgo mesela nexweşiyê ê ebijina kusûr meradî patholojîk fracture. Mesela êgo kîsal azmî hebê cem wana. Evna êgo mesela xelel istiqlaba ya meadna di hestî bi xwe de. Nexweşiyê ê ama ebijina amradî cîhazî. Marfan heye û ew gelek nexweşî hene dihêlin kusûr efwî çê bibe. Heta bê bêgo nexweş bikeve cem zarokan cana çê dibin. Kusûra xwe yê cem xitiyara xwe jî neygo emrê wana ser hefteyî ye ser heşteyî re wek me gotî ji ber heşaşî wana. Divê hejo hebe yani ketineke piçûk jî kevekî bişkene wina kî. Ekîd ew na ew na ew na vê em ew ji bo wana ki vê ew mewduî han vê em ji wana hemê nimjer selameta ew berferah bixêne. Malî yani vê em selamê menzîlî em ji wana ji bo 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 firên malî. Tu hemê êne berîm di berferah hesa şikestina bikin û hesto besto tiştekî hewarî Îs'af yekê çi bike jî kiriye yekî got şikestin pêr çi bû. Yani hana hewarî cem derve meselen yani gava nexweş mesela hadisê hadisê tırmbêlê pêr çê bê yani mator kes nêzîkî nabê divê no ferîqekî îs'afê werê ji beyî wîna wîna yani aliyeka elo alîkarî dikin cana mudaret lê dikin yani. Ah cana hinek kana alîkarî dikin mudaret dikin mesela êgo mesela kesrek hebit ev amûd qirikê de qirikê ew na elo gelkî divê elo terîqek elo rast rajê de. Ku meselen wetiya ya serî rast rajê de nas kir fiqrat hene piştî hene meselen carna lo kisûrna fiqrat hene dibin dixitîne ser asab ê piştê emûn nixaş. Rayê mêjiyê xwe qut kir. Mumkin e şele çê. A mesela vê em ça em pişteyî no bi terîqeka em rajin nexweş terîqeka rast em muqawim ê req pêdeyînin em rajin nexweş wilo nefsa çilo yanî wilo em wek qit'ek. Ser debek textekî bê başka yanî. Em rajin a ser tebekî bê ew neqala ya siyara esafî. Em dêne serî. Mesela kusûr hene ê feqet ê saq kusûr hene rikbê ê kebokî mesela. Ê kebok cima pişt wîna hizma ya ê asabî cê dibêjin. Şiryan û Komek rast biş A ji gava şikanin çê dibê dibê wek şifrî wek kêr. Çê mesela mumkin e tadîl şiryan bije ew la semah Allah mumkin e şikestinê û tiştî pêrçûn ji ara ji wê şirhin û tariqeka şaş îsaaf kin mumkin e û tadîl bikin. Îca divê çi bê eleqel ino em rajna weka tebekî bênin, kartonek bê, sîwan rikbê bê, feqir bê, em bilefênin ser cihê şikerandinê bi xwe û em wî de wî neqilênin. Taban ê piştê û reqbê em vê weka ew jî ya wa xa ya taybet ew heye taban. Bes ew dîmek cem te hebû A sin evna teyît weka vir kesir heye li saed heye. Anî vir saq mesela raştîn wek kartonek deynana cêr lefana ji xwe gowlo. Yani gotin xweş cihê şikandê gotin xweş veguhêzin divê din nelabtê. Yani wek wek taban mucawir taban wek tewî dirx hestî ew şiryan heye werîd heye asab hene. Ev na ji xwe got ta'dil wana bî. Yani ev ne bes bêm hifazê ser hestî bikin tê hifazê ser rayê xwînê û ew ê dî mejî wa jî hizma û ensî jê rex û ê cismê cismê insan taban. Ev jî mesela saede di lefana bi di qit'eyê tep mesela. Ev req vê gava golo. Belkî herî zehmet ev neke tu. Ev herî zehmet a. Ser vê xeceke dît ser ve giran dojmara. Ev ya herî ev na la semah Allah got çêk çêbû vija her du atraf şelel vê çêbû. La semah Allah me raşê terîqe ke şaş serî mesela me nesebtan vê vê ew cihazê muqawim ê reqbê ê qirikê ew na mumkina şelel bijin şelel rubaî cer bijin. Doktor Ibrahim tu çi çi qeza çi bi tê hesab ki nexweş wilo pêr heye. Aa tamam. Têk nizanî pêr hewlê na. Aa tamam. Heta got çû mesela nexweşî hadis ê metora ê Stanbêla ê çi bê çêbû mesela divê em daima hesab kirin wilo pêr heye. Suretê reqbê jî muhim e. Yani vir em gelek meşafiya gelek doktor suretê reqbê çê nakin ya yani zêl ke ya ya rast divê heta ew pêşî suretê reqbê çê. Ji ber gelkî muhim e. Doktor veguhezandina nexweşî û nexweşî ku derb xwaribin ê matora û ê Terbêla we ew çawa veguhezandina û neqla we nakîn dixwaz behsa jî kî bikî. Ê terbêla em wek gora ku dera ku em hîn kurê nexweş Xweza çêbû dir çêbû. A ku dera bi dera ku em hîn mesela ha me dît mesela ling yanî fexit sa sa min walo mehwerê ê ling ne ne rast e wilo ketiye wilo lingî ne wilo fexdî ne ne rast e wilo teşewuh mehwer çêbû pê re. Wek me dît vê em na em terîqeke wilo rast re jê dibihîs ino lingê kî mesela ala şekil ya ma em bisebtînin tep yanî cebîreke madenî muweqet yanî yanî mesela em hinek mesela jê re biçikî bijidênin bihîs ino wilo tadel çikê nebê ev ê ew gava ku hestî çikê wek me meşer gotî tadel ê ev jê rex û ê dora hizma wê ê asabî ê dora hestî çê nebê yanî ê xas ê siyarat ê matora wa Ê matora bêhtir ê saq çikê yanî. Zehmet e. Tu şete ji were şute bizat biraderê me matora te jûn şetekî lwa bike berî hev nake gelekî gazna dikin. Ji bo ajotinê jî kê ji bo metirsî ser jiyana we û ya xelkê jî û ya ê dora we jî kê. A niha ji bo ewana yanî ê matora ê siyara yanî divê em wek dibêjî meayir selamê ji xwe re ê tirmêla mesela. Çi hatê xwestin yanî? Dê mesela ew hîzam el eman heye mesela. Ev ê tirmêla ne. Divê mesela ew kî balonê nifx ê ku pêgava çê dibê mesela ew gava vedibê gava hadisek çê dibê divê ew na ala tûl xwe divê mesela ew sir'a ya zêde çikî yanî Xurtbûna zêde çê nabe. Xurtbûna zêde çê nabe. Tabii dûrê bajara de. Û divê jî çawa ser şerê siwaqa jî divê ino bêhtir sira birek zênin. Pîvanê ê trafîkê jî kê pêk bênin. Ana kera mesela emrê wa biçûk in heye divê ma matora ta jûn ew na divê wilo Dawa çikî vat li ba şehadeyê siwaqa bawernameyê ê ajotinê li war vakin wî heta ji me bê em va çika kêm kin yanî va hadiseyê qezayê ê terbiya. Hesa rastî gelkî xemgîn gelkî yanî derbawa gelkî ne baş e ji jiyan. Ê tu carna jê tê li gor pîvanê zanistî gerek ew çika jî dên ser serê xwe û. A ew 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 ji bo mijê ji bo serekî bê parastin. Ew jî wî matora xastin gelkî baş ji wara. Ji bo xeter wilo tira simhala çik yanî bego Kusurê cumcumê ew jî mumkin e ya ku ê matora bêhtir muared in ji kusurê ê ê ra ê serî yanî. Ya semhala ino nezef war çê bibê mesela fewq cafî ew ew helek esafî ew jî bikarin bêjin. Doktorên hemê nexweşek qezek çêbû mirov wanakê bi harî dibê. Yek jî wa bi hişk ketibê. Ew çi me tê xwestin em jê re bikin. Ê bi erbî gotî feqdû îbar çêbû ji hişk ketibû. Hişk ketibê ev na vê em Heta ji me eno zû em bigihîne meşfeyê mumkin e evna meselen nezif pêr çêbûbî, nezif saq meselen qusûrê ê hod ê evna gelkî Xwîn bêhtir tê wina, xwîn bêhtir çê. Erê bêje sed hicb jê bêjin. Esker vê em heta ji me werê meselen ew eriya eno lingî em hildin hes eno xwîn werê ata ê heyw ê muhim ê serî ê rêa ê dil ewna jê re gelkî muhim e. Mesela em jê re fî hal hinek hebin siyarê îsafê Ev temîn terîq hewaî karê bêjî. Mumkin e meselen tenefusayî sekinî bî. Ji pêşî ewel ewel Gava pêşî û hej riya hilmê hebin. A riya ya terîq hewaî em em cera gofrî. Hesen û cara meselen çe em serî wek terîqa ava ya xew mireqibî. Serî çikî divegerê paş de bihês dihêlê ev çikî vebibî. Cara em çîkûn derbe xwaribî hale ji mir çê bê bel lisan. Ew jî riyayê tê girtin. Mehişt keve Osmanî çê paş. Serî vegerê paş. Ew çakin tu bide ew cem te niye ew dibê ku dîwan cem te heba ne za. Ew dê serî biçikê hildin û ergoşayê denê bayî. Ergoşayê بالضبط ha. Tu hem ama serî biçikê vegerê paş da û riya hewayê vedibêj me. Heta ku ne hişê xwe ji be riya hewayê vekirî. Ha bikun jana siyara esafî ew bikun cem wana ev ambu heye ew ji riya hewayê mesela bînin. Bat xeşî. Ha bînin wana xweş mesela Tewquf tenefus pê çêbû divê em jê re tenefus sinaî çêkin. Ev ya herî xutba herî muhim e ji me. Ji me re dê halê de mesela. Bikûn ji wek te gotî ji veya xwe ketiye vêca halen cimê çêdin bil'e lisan ji deryayê ya hewayê tê girtin. Tu namêne dîmenê dê cim tan ew ê şikestinê cihê şikestinê wan ke nek mesela şikestina ya herkê piştê yan ling yan dest ê feqerat ew bînin feqerat cim ve keser mufetet çêbû el feqerî divê em ev şo çê dubare jî ev nav semî kum wek jî em hawadis cara mesela hadiseyê siyara otomobîla çêdibin êgo mesela dikevin ji irtîfaa gelkî bilind dikevin. Amorikê pişta perçiqin. Ah ما عشان سي تي لازم طبعا صوتي بسيط اذا سي تي مهم جبت طبعا ميزن كاف اف قطيه هستو كان هذا كمزن كان ضغطنا سرعه عصب ولا انا ضغط هي انا مثلا طبعا في انا وري حصرا الجراحه شيردي جبت حدا بشي نبي حدا بشيبو حدا بشيبو جي وغير الوجه نخش و حتى يعني كن بيجي كن بيجي اه ممكن امس فتره بيني والله Dibêje wala ez kin bûma, dihise ez kin bûma. Yani bînî wa cilî na lê dirêj be mesela. Vê halê de bîkûn sebeb ji wê ye, bîkûn ev irtîfaa feqerê bi xwe dikevê, dibê dibê çi nû nexweş bi xwe ev weko her feqerekê got tişkê mesela çar pênc milî teqrîben tûla wê tê xwardin. Ji ev jî tûla însan bi xwe jî teadil dibî. Tu ev neke Hewl asbî jî verê taban na ev nexweş ev hemû feqrî himayeta ray min jî dimeşî. Himayeta hebl asabî dikî. Wek ev taban wezîfeta pêşî me behsê kir انه دعم وحمايه يعني اعضاء حيوي اي دل اي قفص صدري مثلا ev jî wilo hemû feqrî Hestûwa parêz hemû. Himayeta ê hebl asabî dikî mesela. Tu ev şikestina piştê ew çi ji we tê xwestin yekî hewarî arî wa bike alîkarî wa bike. Erê. Misafet lewrê karî dêjine de. Ê piştê me şev gotî xetwa pêşî aliya hemşî em terîqeka wilo amina bîna bine meşfê nas kir wek ê reqbê wek gotî divê cihazê ê miqewim reqbê hebê ê piştê divê em rajî em bidêne ser tebekî biheys inu pişteyna çinabê bê meylê yani te nas kir يعني وضعيه مثلا rast rajî rast rast يعني انحناء للامام للخلف چنابي مثلا ميلان راست چپ او چنابي Evna pêşî mesela wek gotî û evna ehem şî evna wek sûrê feqerata ê piştî ji vê em hê jî hebin gelkî homa ji bextê ku şelel taraf ê mesela evna feqeratê ê qetenîna vê em evna muhim gelkî ji bo her du terefê ê ê binî yani her du ling yani. Ew rayê min jî bide. Ah ji bo في حال انه ضربه لê kevê pûş dibin. Ah vê em في حال انه ضغطه من سر عصب Dê em fewran em na ciraha jê didê mesela. Mesela wek min gotî fî hal ew jî nivî bizên irtîfaa feqrê bi xwe ketiye ji pêşî de û hedef çê dibê. Yani qisir çê dibê, qisir tûl ê ê nexweş bi xwe çê dibê çê dibê û hedef çê dibê. Divê ev wilo em terîqeke amina ew jî em binqilên cihê cem dixtor yani cem meşfê. Doktor ben ev ev xetişanekî xutê nexweş dibê nizan şikestin heye bes tê tê hesab kin û şikestin heye. Xutê nexweş diguhêzin ji cihê qezayê dibine nexweşxanê. Erê. Erê weke fi hal inu aliya qezata inu aliya tariqa Çi nexweş keye tehsîb ke ev şikestin pêr hene xutê dirajî ji ciha. Dek nizanî heta goyek bê cihê şikanekî. Têne cihê kar cihê tu ji qezayê tê hesîb kin û hemû şikestin bar hene. اه طبعا يعني في ام وكا بيجي ام ام هرد شيء ام شو ما انه لا سمح الله سبت على نخش ني يعني شك هبي مثلا بشتايدي شيني مثلا اي شكوى علي نخش دي ام شنابي ابدا ام ام جوي خبا بيجن دي ام سرود بكرن شو انه مثلا اوكي بشتي قلتي مهم اجبره جو جبي جبي اف حبل الجهاز العصبي تعدل لي طبعا. او شتي جمت وكيد لمن هبونجي Ev şikestin çawa ne şikestin? Nekî gor cûreyê Ev ev cûreyê ev ê hestiya wan Hestiya rehm ne nekî. Gora şekl kesir lê dibêjin. Na çi newayê no çilo şikestin mesela wek ha ev na spiral helezûnî. Şewa aliya wê aliya wê no şewa no şikandin çê dibê aliyekî dewran. Hatiye badan jî yani. Dewran yani bikûn hewlo vîna her jî nihayeta her du taraf bikûn sebt cihê cihekî cihekî wira aliqiye û tarafê dî fitiliye ev na cihê dibêjin. Evna mufettet wek me gotî kisir mufettet. Evna kisir ev her du mail maila غير متبدل evna متبدله هذا بيجي. نوعك din طبعا جورية هستية سر في اعتماد كسر كسر مفتوح ومغلق. او çi كسر مفتوح ومفتوح شوا دي قبل بقولوا بس شكاتن شيء بيه كما قلتي بيشي من بحث كر انه بيوكا هصيد شكيل بيوك شفري. يعني بيجك يو كيرك جلد ثقبك جلدك شيء بي هصيد درت كلي جارة. ابناء جير بيجن كسر مفتوح. يعني جو جو شرم شران دك جدربه بو بو شكسنا بكري. يكون عم يجي شكسنا اه بكري. شرم سغلم مغلق خلاص انا قاعد اقول هصيك انا كربي برين نبي ابي بيجن مغلق كلوزد. Girtî yani. Ev na ê ke hairline şer nas kir jê bêjin şer. Yani ev jî kisra bes اعتبار به غير متبدل وقف هنا مثلا اما متبدل كسر كامله ev bêjin hairline قشر واحد نقا قشر دنيا يعني غير قشر انسي هي وحشي هي اه green stick Qaşo derbas nekiriye. Cem zaroka çêdibî ev ev cûreha cem zaroka. Green stick bêjin Weke çiqulê kesk yani. اه çiqulê Dara tir ya şîn. اه بيكون هستينا او جي وكا تشبيه غصنيه اي دار اي اي كسك يقولوا نرمى ما شكان كامل شي نبي يسوق فينا قشرة كامل شيء قشرة دن سليمة او جي او علاج يجي نفسه الى كسور دن او جي اعتبار دي كسر وك كسر بر تعامل يعني علاجي وي تشخيص هر شيء Tu weke vera kişkestin ku weke yani ew jî gor cureyê şikestinê jî kê çareserî hûn çawa dikin yani mizofsînê dê emeliyatê li gor li gor اه علاج çareseriya wê neke. آه علاج هو اجا گورا چی کردمێنی بجا کا زاروکان بشن حتى بكنا اختيار جهي هستي بخوا درا ليزي يعني كدرة مثلا انا مثلا جهي كوا قولوا مثلا اجمل الفر دوا شكاتن شيد بي افدر مثلا منتصف الجسم العظم ام جير جير ام في حالة عم شتكن جير بيجن سفود مسمار رقاعي يعني بيجن انترمديوري نيل. اثناء شيخ شيخ البرنامج. اه جرحك جير كنا فر جور جورا هستي فر درباس لي. ام غير قول لك شيت كن كبي هستي ده سفوج جير بيجن. في حال انه جس يعني جسم وبعدين برهب درباس يجي. اه باش نكون برغي هنا هرك برغي كي مثلا 100 سنتيمتر بريان بريان هي. طبعا عم فر فناكن صار كسر قطع فناكن رد مفتوح. عجباني يعني برين برين الجيش رد يا فكرين شيناكن رد مغلق جير بيجي عم شيتكن شما عجبكو اف جاو عم فناكن في في داي هيج نخشره جاو تسب ورا كسر جهه كسر قوة فناكي التئام بيتر زوتر شيء بالتئام جي خزايد يا ميزا اف سفود اف شيء جاب اف كاري نخش رجع دوا كاري مش صار يعني لو مثلا اف هنا كان تثبيت خارجي مثلا جاوا في كسر هالفربي مثلا كردوس. ابناء مثلا ديافيز اسم عظم. ابناء كردوس الفرهبي اسم عظم اسفنجي فرهيا ابجي بجن ام تشكا ام جارة فوارا ام صفيحة دينا. هبر صفيحة. انا مثلا بارشك حسنة وبرغونة. اه برغي وصفيحة وبرغي بيجن. في حال مثلا وكسر قهوي مثلا اف انا اف جسم عظم قلت سفود ام دينا. اف طرفي دين مثلا اف هردو نهايتي هستي بيجن عظم كردوس او عظماء اسفنجي ورق بيتريا. او علاج جاري شيء ام جير ام صفيحة وبرغيات دين اغلبية جارة. وقهوي سطح المفصلي يعني كسر جانا هي سطح المفصلي. ابناء ابجي جمر هما بريقوا ام صفيحة لين دي ام رد شيك رد تشريحي. جو او سطح الاملس الناعم ايه زي بقري طبيعي. وش ما في حال نبقرة او سطح هنا او جهه كسر ما او ثري وكا درجه ستيب ما ديري خشونه شيء بيت عمرك زو يعني مثلا التئام شيء مثلا والصفيحه برغيدي هنا شتي صار لك يميني وانا خش خشونه كتا تنكس كلي ونخش اه يعني او ظروف تاكل تشد ايش تشد بي عمرك زو بيرتش شد بي اف تنكس شد يعني خشونه مفاصل هي بيجن بالعاميه يعني. مثلا جمع مشتغلين جورا في علاجات هوا مثلا في جم زاروكا مثلا جم زاروكا فوكا فينا مثلا جرين ستيك ام كارن جبسين دين مثلا كسر نا متبدل وك فينا مثلا هير لاين او الشعر او غصن نظير ام كارن جبسين دين بيجو عم تهستو هدونا كتبن وقرتيبي في حال في حال كسر متبدل بي كامل وك فيناكي جم زاروكا ام سفو ابجر اسياخ يعني حتى زاروك اختي دول هدو كتبن او شيء طبعا سياخ طبعا او شيء طبعا رد مغلق شيء عم فلاكن جاري اغلبيه جارة او شيء سياخ عم فر جور درباستكن يعني جو يا نهاية جوري ان بني جر رد مغلق جير بيجن طبعا جيت خنا جبصين جي شو خلي يقول تشاوا جبقوا اف شما اف جراحه مهمه جبقوا اف افنا مثلا هستي شيء بي فقدان تواصل مباشر يعني هستي هدول دور دور دي مش ترجيت وبجين اه يعني شو هستي عمليه درخ هفدا وتثبيت هبي تثبيت داخلي يجي ام دربجي الكاريا بيت جم زاروك ام هم بحث كر ام جبصين جديد يعني بس مش محتاج تشاوا التئام بشي يعني التئام شنابي والا جو هستي مقابلها بي قابل هذا مرتاح بينما طبعا حركه نبي طبعا حركه في انه حركه جيت نبي يعني جاء مثلا كسر فر فخذها في ام جرى مثلا ام حركه يا حوض يا ساق او ركبي ام سكنين يعني حركه مفاصله او كسر جنابي هو كبير بشتيج كده اوجنا ضبط يعني جم زاروكا املوت ناس خلينا نقولوا التئام شبه فتره يقولوا زو يعني هي ميبكي ام بلش هو بيفاني بري بتشبه يعني طبعا فتره هان يعني. Yani التئام كنجي تبلشي طبعا جم مثلا هنا طرفي علوي مثلا جارا سيمها التئام شد شد يعني. سي بحتر حد بي. التئام شد يعني وكا او سمحه او دشبه شد بي. إيه طرفي بني مثلا او ششمه جارا خوي اغلبيه يعني وسطيه ششمه هات خوي. جم زاروكا طبعا كيمتر زودر جم شما جم انا اقولوا داليا جم انا التئام شد بي. يعني او سمحاق جمو هاي سمحاق جمو قلت ستوره او غشائي يقول دورا هستي. او پرده دورا هستو. جم زارو خوينتره هناك. اه هنا جمعنا انه مظنه قلت بيجي هيري انه شيء التئام زو شيء بيجي تشينتي هستو. اه يعني لو كا ايه يعني جمعنا مثلا ما هكي جم ايه مظن سيمها جمعنا ما هكي التحام بلشي. تو ديما جم تهبو نكدي او هاتو جانا جين خوش هنا دراجنا صورت درين درين دورا. دبين انه نك هاي هبدو. ايوه دول معناته مثلا يعني عملية نباشا نشترجي نخش شغلها. اه افنا غورا غورا شكل بين غورا عمري نخش مني زاروك بي ام جارا مثلا ام قبول كن شكي تزوي هبي شكي آه مثلا عاصينا قابي هافدو مثلا تزوي هبي محورينا بس جمع جمع دي حالة جمع جمع هما انه قصر نبي يعني عشان ها هستيفا قرا هاف مثلا وشكي تزوي هبي عادي انا مشكله. يعني تفكري او راس ديوش راس بيجم زاروكا مثلا ايه مظن ايه بعمر مظن ايه بالغين ايه ما شي نابد في هستي وشما اليا وهستي التئام جماعه يا اولي يعني جماعه سحاق ورقه ناريزي نقدر نقاسم هم وكا اليا ديمالي جمعنا. المشكله دكتور عزمي تشتي هشكرنا خلك حمود بيه سر. اري راست. طيب ناكي كينج جو خياكي او تي او سبيتش بيجي دشز العربي. او وقتي حسيت انه شينتي بفاتكي او كينج دش بتكي بشتي نشتري بشتي نخش جبرين يعني. اه هم قوتين يعني تقريبا جم شغلي يعني قبل جم زاروكا زودت كري يعني اسبوعات دوا عشان دست بيجي او سكون شيء اه جم ايه بعمر ما اظن لا شيء في او مين درنج بشكل اه درنج مين في او اجم ممكن ايه بعمر ما اظن في اما هستي بين ترخف تماما وتثبيت داخلي قلت كي باش شيء شيء سواء صفيحه بلاغي او زفود او سياخه تثبيت داخلي جاب بيجن وجم جامنا حتى شغلي مقبوتي طرفي ايه الجور سيمها شارمها تخوي ايه بني مثلا ششمه وسطيا هشمه يعني الصبر جرد هل بدنا نخش اه تمام انا اقول لك بيجي يعني ايه جم زاروكا اختراع جولاي جد جداي جد نعم انسان بشي زاروكا بدها ابو جمتا بشي زاروكا اه هناك اه اشكستني حمد ايه دكتور هاي زاروكا تيبتي جم زاروكا اه زاروكا إيه تقول قال لك قضيه باشن سر هيلانه شكسات كمان اه سر هيلانه شسنا هر هيك او تقول فيديو يا كوليس شو جدا كوليس زنا بيشيو اونا جم زاروكا ممكن كوليس تشينابي بيقول جم اونا تشيد بي جم بس انه جم انا غصن نظير جم قال كي اه كودر دشكي بتاعتك اكثر شيء سنه متيدا معصم غصن نظير جم شيد بي كسور فوق القمتين او يجي قال كي شاع جموع كسر عن ولو قال كي شاف هف ابوه طبعا كسر فوق القمتين ابنا كسور معصم جير بيجن او غصن نظير غالبا جير تشيبوا حتى مجر هنا جبس جيرين اف كسور معصم امنا كسر كامله طبعا كسور السلاميه جمزه او جمزه روكا مشاشي نمو جمانا هين خويانيه مشاشي نمو. تروكا اف انا كان تقول لازم او موفكا بري بشتي هرتا جريدن جو. افنا سنجم بالغينا تمي صبيحه وبرغيدين انا صبيحه جم جم زاروكا انه ابسيخا جارنا دينا يا ام جبسين دين في حال ما هستي هذا الخف جبسي مدينه في حال جم زاروكا هستي تواصل مباشر اتصال مباشر هلو طرفيك شكستنين تنا في ام وكا بيجي رد مور شيت كن ام سيخا ام بريني كيف تكنش طرفي نهايتها هستي ام جرا سيخا درواست كن رد مغلق وعبر الجلد سيخا عبر الجلد جلد درواست كن يعني زاروكا رحتنا وانا كحسين ترجمه ابناء مثلا ابناء جم يا خويا نجم يافعين جا بيجن عمرو تشارطه هذا صار سيبك يعني جوان جرى مجرى برغي او دينانا طبعا مثلا جبقوا شما جمانا لو زاروكا اليوان في هستي رخفت مباشره اتصالها بين خلينا هرب طرفي ايش كان عندنا يعني افج كسر انقلاعي جير بيجن كسر او شنو دكتور هناك ابنا حشك هستو بين اه قالوا يقولوا نخش خويا زين جهه غالبا كما يقولوا التواء شيد بي كاحل شيد بي نخش بيرا مترافقه دائما بتمزق الاربطه جير بيجن الكاحل او جريداني حسو قدك بحشك هستو خردك شيء اه مش قالوا اف جهه مرتكزيه رباطه يعني بس هو قطعك جاء ابوه كتيه هندري مفصله. Yani nexweş jî az bî taban ev nake îlaca wî muhafaza taban. Em weka wî em ne cerahî ye. Bê neştergehî. Doksîn em dêyên jê re. Çiqasî jê Doksîn em na teqrîben şixulê 4 heftiye heta 6 heftiye. Heta ku jê re. Û taban çê nabe em gelkî bihêlin. Bêje walla cara mesela cara em ser suret مشارس wa me girt suret me dît wa walla hîn hîn kesir xuya ye. Doktor carna tu bê xweş ev gotinê gerî di bal filan kes birxo danîne û ew parçek hesin sefîha yan sîxek dayîne. Ew ji kê re pêwîst in û ji kê hestwar e? Kê ji kesna re? Erê sefîha birxî wek me ha me ji biçikî me çikî şerheke muxtasar wê çêkir berî hene behsê kir ewna cem wek ê balixîn ne ê zaroka ê ku ser emrê 10 sala Kusûrê jê bijin kusûr mutebeddîl in. Te kisir hene ê şi'rî ne ew na ji war cara min war. Ya hestû cihê xwe de û te ne. Ê cihê xwe de mesela hestû cihê xwe de şiklê hestî nexeyiriya. Mehwerî ne baş e tezewî nîne zawiyê çênebû hestî de. Ew na nehewciye em ev na mesela kisûr mutebeddîl ji bo ku çima ji bo ku me gotî divê em hestî divê em qabilî hestî temamen heta ku li îndîmal çêbibê. Û bi Sefîha Burxî wek gotî ê balixîn kusûrê mutebeddil ê wan e. Temenê xorta û ciwanî te de û ê hestû ji cel diketin ji dora diketin. Ew kisir sa'a de mesela ki sefîha dibêjin sefîha mustaqîma jê dibêjin. Sefîha mustaqîma daxita ê daxit ê rast yani sefîhê mustaqîm. Bigo sefîhana gelek enwaê wa jî hene taban. Ê teşrîhî hene. Farabûnê dirêjbûna. Jî hene çawa gawa dênê ser hestî şeklî hestî bi xwe dibî. Ev na ku dê çi dên ê go mesela terefê hestiya ê ê fexid mesela vir tariya biniya fexid ew jî jê bijin sefah teşrîhî biniya saq jorê saq mentiqehan ne nivî de dest azim de mentiqa Kurdos behsê kir. Ev nek çiqasî min xweş dibînin wa dihênin piştre? Ev na bêrin salek bêrin du sal bêrin heta ku hestî kamil îndîmal çê bibê weke min gotî ev na aliya hestî vir ya ya pêşiya ewelî îndîmal ewelî cer çê cer dibêjin cem me yê be'wa mezin in. Cem zaroka me gotî ênî cem wana hestî zêwtir xwe îltîam cihê dibê ji ber ku eno simha ew simhaq cem wan gelkî stûr e tebeqa simhaq dihêlê ji hestî zû îltîam çê bibê. Yanî ewna di alî îltîma cem wan çê dibin ê zaroka ema ê bi emr mezin alî tenê ye. Ji divê ew Mekanîzmeke tenê heye ê adekê ê zaroka te got hestû jî şîn tê û ew perda dora hestû jî kê ew jî alî kere. Her du alî yanî cem mezin nîne. Merkezî heye. Yani ew şîn gule tê. Ê cem mezin emr terbiya merkezî bêhtir raxit derxit. Yanî sa yanî îndîmala hestî terbiya na ji ku yê tê ji hundirê ji mer merkezî. Ew şiryanê ê ku hestî ê ku dixedênê ji hundir tê yanî. Ew jê bêjin. Tu hemê ev vet hatî ser dîmenê hestûyê eşkestinê ê ji ê kemaxê winakî. Ev ê cem taybet cem mezin e. Ev çima çê dibê? Enoq ê enoq fexr bêjin. A bêjin bêhtir cem ê ixtiyar ba ê çê dê ê bi emr mezin. Ji ber ku me kometî de ji ber mişkila heşaşê cem wa heye. Heşaşa hestî ye cem wa heye. Kesafeta hestû bi xwe kêm bê ji hestû zûtir tê şikirandin. Ew çi nîşan nexweş çi xwe dihsî nexweş wextê wilo şikê pê re? Çi nîşanê wî nakin aradê wî? Aradê wî çawa gawa dibînî nexweş ino nikarê meşî. Yanî li ser erdê dimînî nikarê meşî. Ala tûl li ser erdê ye û ta lingî na kin dibê te nas kir cihê şikaranê kin dibê carî û dewaran çê yanî dewaran xaricî lingî na wilo Şikê jî ke a fitirê ji derve. Ne weke normal. Ev jî aradê gelek hene. Mumkin dî nikarê meşê nikarê ser bisekinî êş heye. Nas kir mucerra wilo şîn dibê ev der mantiqa. Ê dikisira ev der tê şikandin çê dibê vêca ew wezme çê dibê ew wezme carna wilo çi Piştî du roj sê roja li lê lonî şîn dibî ev mantiqa şikirandî xwe. Ew çi çi çareseriya we nake? Ev gelkî ji me re muhim e gelkî ji bo ku çima neyên mualace nebê yanî em îlaca muhafaza jê re çênabê teban. Hesran îlaca wa Hemû neştergî ne hemû cirahî. A cirahî hesran. Û meşakilê jî gelek hene. Yanî hene mesela niha no îlac çênebû çima wê nexweş mesela li erdê ye heyvekî. Cirahî jê re çênekirin Piştî mehek sewran dît wa hîn îltîam çênebû. Te got ev şikestina ya kemaxê tê cem gelek ji xelkê dibêje şikestina mirinê ye. Aha şikestina mirinê ye. Dixwazin ev gotinanekê rast e ne rast e niha çareseriya wê çêbûye Erê rast e. Ji berê berê digotin kesir mot ji ber ku îxtîlata yê îxtîlata yê gelek in. Xetere çêdibî ew xetere meselen dihêlin meselen ew ke ew DVD çêdibî nexweş re piştî fetrekê. Ew xetere mumkin e herê ser bêjî mumkin e herê ser. Xwînê çi dibin çê dikeve dil. Bêjî mumkin e xezel pêr çêbî. Mumkin herê ser dil mesela la semhallah. Îca îlaca wê na hesran cîrahî ye. Ji ber û ji ber gelkî muhim e. Heta ku nexweş cara tê aradê me jêr got me got çawa çê dibî. Li me bine cihê eşea meselen cara suretkî eşea em digirin. Cem hede hene. Suretê eşea em jêr em jêr digirin em fî hal xwêneke suretê eşea em jêr tetbiqî cara dixwazin jî. Îlaca yê taban evna meselen. Go gora cihê dinênê. Mesela car bêjin kesek vê mudewereyên helvêdê ev car sefîha bi rohiya dihênin. Teht mudewereyên şek heye jê sefûd wek niha min behsê kir sefûd Ew eber şekê neqî. heye. A ew jî bi rêk dikevê dikevê vir de serî disebitênê. Evna keser dim dim mehfeza ya. Ena mesela gava ku cem êk bi emr bi ser şêstî re em cara tebdîl mifsa çêdikin. Ji bo ev serî dimrê vê em cara tebdîl mifsa çêdikin. Ê cem xorta em divê em ev ev keser çêbû cara bêjin bater li kermî ev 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 nû bixwe ev cûre bixwe bater li kermî yanî dimn li gihaya dimnê mehfeza ya wirk. Cem xorta em cara em çikê dê biraxî muqenna cara bêjin. Em sê birxiya deynin bes feqet la xêr. Cem ê emr mezin ser şêstî re tebdîl mifsa hesra. Cem cem tawin ê çikona ki. Ev jî ev şikandin weke me gotî ê kesir mail e. Cism al-azm jê dibêjin. Cem mesela ev îlaca yê çi ye sifûd ev jî. Weke me behsê kir. Sifûd sêx dikeve ê çikî yê qalin de qutreyê şêwe yek santîmetre dikeve hundirê hestî de. Ev vê mudewereyên jê dibêjin. Ev mudewer kebîr ev mudewer sexîr zê heva ye. Îlaca yê sefîhe û birxîn e. Dibêjin birxî wirk înzîlaqî. Sefîhe vir heye û du birxîk heye dikeve çê serî. Ev types ev ji enwa kusûr il wirk ne vaye. Ev na dim mehfeza ye. Wek em gotî de îlaca yê em cem xorta birexê em deynin. Vê emelî xîlarî 6 saeta zû em şixulin. Piştî sê saeta Dek zû ka ev ev na dimrî. Biko terbiyayê na wilo piçik raca tê. Xwîn ser qut dibe. Tişkena din xwîn ser serî qut dibe vêce dimrî. Piştî 6 saeta dimrî. Vê xîlarî 6 saeta em bişixulin. Bê mudewereyên vaye. Sefîhe û ev sefîhe û birxî jê dibêjin. Birxî heye dibêjin DHS jê dibêjin. Ev na ev dibêjin gemma neyl. Jê dibêjin ew sefûd gemma jê dibêjin. Em vir derbas dikin qulekê vir birê birîkê vedikin li vir jora wê vir derbas dibê heta û birxîk jî heye ew jî birxî wê xal ê dikevê enuq de ew jî heye. Ev enwaê ê sur ê enuq fethe jê dibêjin. Ev tebdîl mufsal ew me gotî ênu kava got. Ew ji kê re pêwîst e tu Ev na ji ber diguherin ji wan. Mesela vir çi ku derê çêbû gihaya meselen enuq li cihê cem cihê enuq xwe batir li kirinê serî dimirê vêca em jê re cem ê mezin emr em ji wan bedilînin. Anî meselen nexweşek meselen wek ha vî alî meselen mefsel xişûnê ketiye. Mesafe mesafe mefselî vir çûye nemaye mesafe mefselî vir nemaye. Ev jî arad ev jî tenekkus xişûna ê mefselê wir ke. Mesela fiqdan şikl ev şiklê gokê ê serî çûye bo weke weke hêkê. Turbin de ev nake ji kê re pêwîst e ino ev ew ne ji mefselekî movike nû jêr deyn ê taybetî ê kemaxê. Ew jî yanî di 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 istidlal jêr hene. Ya ewil min gotî kesir ضمن المحفظة cem cem nexweş çêbû ê xitiyar ê bi emr mezin piştî ê ku emrî na ser şêstî mesela em ê çi em jê re weke mufsal jêr bedilênin tebdîl mufsal wirk jêr fi hal kesir عنق فخذ ضمنê hindirê mufsala ya mehfeza mufsal mufsal debî. Halek dua mesela gava nexweş pê re xişûnê hebî. Weke ha vî terefê din ev vî alî dî jî ew cemîne xişûnê heye. Heta bêş kesnî jî. A bêş ha şikestin vir nîne. A vir xişûnê heye. Weke wî aradê va no tenekkus ê xişûnê vir çi ye mesela mesafa misalî çi wa? A mesafa misalî ewa lewnê ser dê eşa reş xuya dikî. Ne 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 spî ye. Vir ew ew mesafa reş hemû çû mesafa misalî hemû kamil înmîha çêbû wê re. Şeklê kurewî ê rast ew jî çû bû wek hêkê mesela Teselub çêbû. Ev teselub ev dora ev ê seqf el ev dibêjin seqfê ê heq cof el heqî. Ew kortkaya bu. Eywa ew ê gulu. Doktor nexweş zû divegerin normal piştî nekê zû rehet dibin. Yani piştî ew ew karê nexweş meşê piştî emelî bi rokê dora karê meşê fewran. Alîkariya. Taban vê çika bi xwe dermanê ê hebê mumeyyeat ewa bi xwe. Ji bo îxtîlatê piştî emelî derî xeterat cana çêdibin. Ji vê çika bi xwe vê mumeyyeat ewa bi xwe. Ser û jin bêjin bêjin woker. Ew ka kursîk heye wilo hemdû miqbedê distê hene karî wilo ser woker dimeşî. İcraat hene car talimat war bêjin dê di meha sê meha war iltîzam bikin piştî emeliyê ta ku wilo ji wextê ku wilo xilع çi war jê nebî xilع ew mufsal sin'î war carna wilo herekena şaş dikin meselen gava ser text radibin pişek çine meselen çine hemamê stavê çine destava xwe çik dibe xilع war jê dibê. Ca ewil di meh sê meh divê wa telîmata girkî wa wa telîmata bimeşînin heta karibê vegerê heyata xwe a tebîî. Bes ino karê meşî yanî karê karê mesela ser textê xwe karê rûnê karê meşê karê herê werê karê yani roja du ji emelî ev jî meyza mufsal ev e piştî roja du karê mubaşereten meşî. Rojava hûn çê dikin ve van ştekê. Doktor temenî çi qas biçê temenê xweş çi qas biçê emrî çi qas biçê. Taban em ê bijêr berî emeliyê em jê re em ji ma bêjina ê ehlê nexweş bêjin mesela. Ev emelî çikê hene, ixtilatê hene. Mumkin e intan çêbê, mumkin e xilaj mufsal çêbê. Alîkarî jê divê gelek yani. Yani divê ew jî nexweş arî xwe bikî, arî arî doktor doktor jî bikî. Yani teknîka cîraha gelekî muhim e taban. La semah Allah xeta tibî çênebê û piştî wê jî nexweş divê ew jî meselen telîmata xwe re binevzênê. Divê meşê, divê ji bo te ku wilo ser erdê dimînê jî ew jî mişkile ye. Gava hin nexweşin hene emelî çêdikin û ditirsin ser erdê dimînin. Divê yani xweş bi xwe arê arê xwe bikê. Divê ne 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 netirsê. Rê adate jî bişoxin adate. Yani hinek gelek nexweş hene emelî gelek mecbar çêkirin ser erdê dimînin. Na na nameşê. Ji ew jî çênabê. Divê nemeşê wê ev goştê dora mufsil ew jî hişk dibe. Herka mufsil nema digerê tebîî. Herka mufsil. Hew karê ew mecala herekê çê yani. Hak êş pêr hebê êş. A ca egleba tirsin bêjin lê bikevin. Yani bi xwe êş nîne êş tiştek nîne bes tirsan. Bêjin em ez meşim zê bikevim. Ca wilo divê lo hinek arî bikin. Ehlî arî bikin, dixtorê arî nexweş bikê, nexweş jî. Tirsa nexweş bêhtir e ji ji tişta bikevî ew na bêhtir. A arî. Tu ev me gotina ser me tu ew şikestina min rê nîne. Nexweş hemû karin şikestin hemû şikestin tê çareser dibî. A taban wek gotî divê en gava gelo plana wilo ya baş jê re yanî ji nexweşa were danî berê emeliyê wê gelkî fêde bikê nexweş piştî emeliyê gelek yanî nisbeta îndîmalê gelkî yanî encamê wa gelkî baş in ji me piştî emeliyata piştî em ji war dişixulin yanî illa go cara mesela intan nexweş şirî çêdibî ev nan min sistême de ya. Jê kul mikrop kevin. Intan êgo min nexweşê sikerî me êgo menatawa zeîf bê êgo kortîzonata dixwin ev na menatawa biçekî zeîf e ja mumkin e ev na Cima intan piştî emelî çêbibê mumkin e hinek hene nexweşin îndîmal edem îndîmal bar çêdibê. Yani ev jî ino fî hal melî tibalo edem îndîmal çêbû cemê piştî salekê mumkin e emelî kedî em jê re çêkin. Tu her di her di pever çêdikin her di movik her di kam pever çêdikin? Na em caran vekî çêdikin îde îde piştî nexweş ev birînayî nakê xweşkayî hat girtin û ew mufsalî na dîsa vegera hereka Mufsal vegera tebîî î demê êdî çêdikin. Piştî du meha sê meha em çêdikin. Tu nexweşiyê qelew û ê şekir bû re ê dil bû re ew çi tiştê taybetî ji re? Ew jî berî emeliyê em ji war bêjin ino em na nexweşiyê wa hukmen jê re emelî jê lazim e û em em dawa mesela îstîşareya çêdikin ê ê doktorê ê xided ê sikir ê qelbiyê ê texdîr ev kamil îstîşare çêdikin piştî emeliyê heta ku wilo vegerê tebîî şekirî dibê tebîî dilî na dibê wezîfa qelbî jê re diqeyimên ka çiqas e. Ew î if ew na. Û talî doktorê dixdîr ew diqerrênê fî hal bêjî ehl mesen xutûra ya emelî wilo ye wê ehl fî hal ehl wafiqan nê bo qeyên ser û xelas. Ew jî ê ku ev amilê ê xutûra ê ê emelî yani ê xweşî sikir ê qelew weke te gotî yani ev hemû kamil îtîbar bê ino dihêlê bêhtir nisbeta intan û edem îndîmal çêbibe yani. Xweşê ê menaa jî ew jî reumatîzm ew jî. Ew mavik heta hetayê bikir dimînê? A heta hetayê dimînê a. Mumkin e vegerin jê bêjin emeliya revision. Carna çawa îhtîra çêdibî. No ew wedayî mufsal heye maden ew jî kobalt krom polîetîlîn heye jê bêjin. Hinke baştir hene derketin hinke çêtir hene. A ja ana êgo mesela gor emrê merê emrê nexweş ka çiqas e. Emrê na heftê bî Em jê re meselen ê mufselê ê adî hinek hene xort in emrê çilî de ne em ji wan re bêjin seramîkî em jê re dihênin. Loko ew quweta tehemulê ya îhtîrayê bêhtir dike yanî. Yanî nahêlî ino hestî ew mufsel bi xwe lo teakub ya çêbe yanî. Yanî emrê mufsel bi şekil am yanî gora em dihênin gora emrê nexweş. Mecin ka mutewaqqa ino heyata yî heta kengî mumkin e bieyşê. Em nefsa wî yanî bihês mufselkî jê dihênin نفسها كفاءتها ومثلا اف مفصلي عادي مثلا ام جوارا استعمال كن 15 سال بين حتى 20 سال اي سيراميكي بهتر مثلا بهتر يرود عيشن يعني بهتري بهتري 20 سال دكتور مجار قلت مزنا مجار اشكستني بس خازن قلت انت داوي شريتة خلكيرا يقول اشكستني بوارشنا بي وتبتيج مزنا رسام بي داوي اشترى. اه ايه ايه مظن تبدي وكتا قلتي امنا قلتي سبتاوا قلتي اشكانن هري Sipeta herî mezin Birêkî şikandinê ye. Sipeta herî mezin ji ma vê em li me wekî bijîn em tewfîr bo firê ji wara bîel selîm ji wara. Mesela ji wara mesela bir şimikê lûlo nê nê çantin şimikê lûlo xas hene wera xwe mesela li erdê mesela xuşkayê em ferşên sicada bigûn neşamtin carna ser hin atî bilat şamtin Firagê ne lazim, firagê ne lazim nebin malê. Ah, mesela gava ji xew nû cara xew rabin dikûn dewixîne cara dikevin dê ew jî ê xitiyar mesela bir pêşî rûnê te. Kêlîkê rûnê bêhna fira. Ka mezî ka wilo tewazna xwe bisê ji ka meşî. Ev cem ê bi emr mesela mesela ê go ê riyadîye wana. Vê mesela çika xwe kin evê cihê wesailê ê hîmayê wa ê mesela ê mulakimê dileyîzin ew tê ev çikê ha ew lopkê wa xas hebû hena. Xwe parêzin ji derve. A xwe parêzin ji vî aliyê. Mesela ê go siyara da jûn wesailê hîmayê hîzam eman ev balonê nefex wana vê kam ber nîzama xwarinê ew jî gelkî muhim e. Dê wilo nîzama xwarinê ku dixwin divê ala tûl wilo kalsiyûm vîtamîn dal tê hebî. Mesela wek hêka weka yanî ev şîr wana mast. Vîtamîn D ji bo kesê A ew na rok tavik. A rok a ew jî heye. Ê rok ji bo vîtamîn D ji bo kî ê bin cild de întaj dikî yanî. Gelek ev na wek yanî wesailê hîmayê ev in yanî bêjim. Gelek spas dor bin salat xweş bîn. Ser çavan e sehla. Temaşvanê hêjayê Delal em hatine dawê programa xwe ya Derd û Derman li ser kanal Rojava TV. Heta xeleke nû ya Derd û Derman bi min xêr û xweşiyê de dema min xweş bi xatirê we gelek spas.